On the radio, you're listening to the services of the First Baptist Church in Dallas. This is the pastor bringing the evening message. The title of it is a text in the 4th chapter of the 2nd Corinthian letter, To Them That Are Lost. And the message concerns what it means to be lost. Won noumi kana radio, oua ausening ngeni ei fansoun afanafan non ewe First Baptist Church lon Dallas. Ngang ewe pastor ua wisen ani afanafan non ei nekunionun. Itenapan ach ei afanafan a feito seni ekkewe wokisin lon ewe sopun 4 me lon ewe puken 2 Korint. Ena wokisin a apasa, ngeni ekkewe mi poutmwanino. Iwe ach afanafan epwe aporausa usun wewen an emon epwe poutmwanino ika mwanecheno. Let us turn to the 2nd Corinthian letter, chapter 4, and read together the first 10 verses. The first 10 verses of the 2nd Corinthian letter, chapter 4. All of us turn to it and share your Bible with your neighbor, and all of us read it out loud together. And on the radio, you get your Bible and read it out loud with us. The 2nd Corinthian letter, the 4th chapter and the first 10 verses. Sipwe suk ngeni ewe puken 2 Korint sopun 4, o sipwe anneani fengeni ekkewe akkom 10 wokisin. Ekkewe akkom 10 wokisin lon ei aruan taropwe mi mak ngeni ekkewe chon Korint sopun 4. Kich meinisin sipwe suki ngeni, ika ese wor Paipen ren chienom na unukum, oupwe nouni fengeni noum na Paipen, pwe kich meinisin sipwe chufengen ne anneani ekkewe wokisin fan osomong. Pwan ngeni ami kana oua ausening ei afanafan a tik won radio, kone angei noum na Paipen o fitikich ne anneani ekkewe wokisin. Ewe puken 2 Korint sopun 4, ekkewe wokisin 1 tori wokisin 10. All of us out loud now, reading together. Therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not, but have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost, in whom the god of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us. We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Kich meinisin sipwe chufengen ne anneani ekkewe wokisin. A apasa, iei minne pokiten am aia eani ei angang ren am angei an Kot we umoumoch, ina pwata am aisap epinukungaw. Nge am aia poutano ekkewe foffor mi monomon me asau, am aisap fetan non fofforun tipachem sona ika angangen emwenano le nofiti ewe kapasen Kot. Nge am aia suk chocho ne affata ewe kapasen let, o pwisin anenneta fofforum ngeni mwenien netipen aramas me fan mesen Kot. Nge are pwe ei poraus allim am aia aronga epwe pwonuno, Iwe a chok pwonuno ngeni chokkana mi poutmwanino. Ir chokkewe resap nuku pwe ewe koten ei fonufan a achuna ekiekin netiper, pwe resap kuna saramen ewe poraus allimen ningen Kraist, i ewe wesewesen ununun Kot. Pun am aisap afanafana usun pwisin am, nge i aia afanafan usun Kraist Jises ewe Samon, nge am won inisim, am noumi amanau fan iten Jises. Pun Kot ewe mi alluk pwe saram epwe tinneu seni lon rochopwak, pwan i chok ewe a tinnenong non netipem pwe epwe ngenikem ewe saramen am aipwe sinei napei usun an Kot ewe ning mi pwa me won mesen Jises Kraist. Nge a wor ei iseis mi auchea mi nom lom am ekkei mi wewe ngeni kana sepi mi for seni pun. Pun epwe pwa pwe ei tufich mi fokkun somosomono a pop seni Kot, nge esap senikem. Am aia nom fan choun sokkopaten riaffou, nge aisap chok sap. Am aia tinisuk, nge aisap chok fangeta. Am aia tolong lon riaffoun an aramas kuttakem pwe repwe nikem, nge aisap chok tamepichino. Am aia turuno fan kawatem, nge aisap chok turufochono o mano. Lon am riaffou fochofoch, am aia fiti ewe Samon Jises ne uwei feini won inisim an mano, pwe manauen Jises epwe pwan pwa me won inisim. And I hope in the course of the sermon to make it plain how this text is in such a passage as Paul here writes of the Christian who, though he may be troubled on every side, yet is not distressed. He may be perplexed, but he's not in despair. He may be persecuted, but he's not forsaken. Iwe amo nge nepwinei non ai ei afanafan, upwe tongeni affata ngenikich pwata itenap mongun ach ewe afanafan mi makketiw ikei lon ekkei wokisin. Ikewe ie Paul a makketiw usun emon chon nuku Kraist. Ina mo a wor osukosuk me riaffou a chok rokopwanieno atewe, nge ese chok tano. Ina mo a nonnom fan fitikoko, nge ese mo tori apinukunuk ingau. Eni i a kuna ninni, nge ese mo tamepicheno. He may be cast down, but he's not destroyed. He may live in a body that is dying, but it is a body that houses an inward man that is renewed every day. Eni i mi koturuno, nge ese rosono. Eni i mi nonnom non inisin ewe mi fetan ngeni an epwe mano, nge inisin a chok fis pwe imwan ngunun, ngunun ewe esap tongeni mano ika muchuno. Pwe mi chok sefosefan iteiten ran non ewe Samon Jises Kraist. And when finally it is dissolved, he has an house not made with hands, a building of God, eternal in the heavens. O lupwen inisin a morono, nge mi wor inisin mi sefo non nang. Eu imw esap for ren poun aramas, pwe ewe chon aueta me fori ei imw wesewesen i Kot. Epwe manau esemuch non nang. But to them that are lost, these things are hidden from the minds of those who reject the gospel of Christ by the god of this world. Nge ewe wokisin a apasa, ngeni chokkana mi poutmwanino, ekkei mettoch ra kopwolo. Ra poponi kapas allimen ewe Samon Jises Kraist, pokiten a pwonuno seni ekiekin netiper ren ewe koten ei fonufan. Now that word there, if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. In the Revised Version, that word there, apollumi, is translated are perishing. And that word, apollumi, means to be given unto death, to bring to naught, to perish, to die, and in the middle passive tense of it means to be lost. Iwe, ena kapas non ena wokisin a apasa, are ach ei porausan lim a pwonuno, iwe a chok pwonuno ngeni chokkana mi mwanecheno. Ei fos mwanecheno lon ei wokisin mi pwan tongeni wewe ngeni ewe fos poutmwanino. Mi fangeta ngeni an epwe mano. Mi sopwongau. Mi mano. Emon mi poutmwanino, emon mi paseno, emon chon mwanecheno. And it is used constantly in the New Testament. What does it profit a man if he lose his own soul? There's that word. All that thou hast given me have I kept, except the son of perdition, except the one that is lost. Sia kuna ei fos fan chommong lon ewe Testament mi Fo. Met namotan ngeni emon aramas are a poutu seni i manauen ngunun, ina na fos poutmwanino, poutu seni. Jises a apasa, meinisin nei kei ka fangeto rei, ngang ua tumunur. Esap wor emon mi poutu seniei chinon chok ewe noun kiteter. Atewe mi mwanecheno, mi poutmwanino. E kapas usun Jutas. In the Old Testament, that same and identical word is found in Hebrew, abed, and is used. I have many instances of it here that I haven't time to mention. Pwan non ewe Testamentin Lom, ena eu chok fos non fosun Ipru, ewe fos mi wewe ngeni mwanecheno, ika poutmwanino, mi pwan makketiw fan chommong. Ese fen naf ai fansoun ne apasa usun meinisin kewe fansoun nupwen Paipen a nounou ei fos non Testamentin Lom. To be lost is to be perishing, to be brought to death. An emon epwe mwanecheno, wewen pwe i a poutmwanino, i a uwouno ngeni an epwe mano. Now, why does a true minister of Christ speak on a text like this and on a subject like this? There are two reasons, and the first lies in the nature of sin. Iwe pwata emon wesewesen ennetin chon afanafana an Jises ewe kapas epwe afanafan usun ei mettoch, usun ei itenapemongun mwanecheno ika poutmwanino? Mi wor ru popun. Ewe aewin a fis pwe sokkosokun me ingauan ei mettoch tipis. If a man had cancer and he went to the doctor, and the doctor said, "Why, you have nothing particularly bad. This is just a boil." And so he treats it lightly, and the man dies of cancer. Would he be an honored and worthy physician? Ika pwe emon mwan mi uri ewe semwen cancer, iwe ena mwan a feino churi tokter, nge ewe tokter a ureni i, "En kese i wesewesen samau. E chok uruk eu chok mach. Ese i ngau pwe mach chok." Iwe ewe tokter ese tiniken ne safeini ewe mwan pwe a chok fori ngeni usun ese kon ien auchea, nge ewe mwan a mano seni cancer. Met sipwe fen ura ren ena tokter? I emon tokter mi tipachem, mi wor menninin me lein aramas? Apw. If a man had tuberculosis and he goes to the doctor, and the doctor says, "Why, this is just a bad cold. What you need is just a little exercise and drink a glass of milk extra, and you'll be all right." And the man dies of tuberculosis. Is that the symbol and the practice of a worthy and noble physician? Ika pwe emon mwan mi uri ewe semwen TB, o i a feino churi tokter. Nge ewe tokter a ureni, "Ei samau e uruk, e och chok amonu, ese i efeiengau, fokkun chok moro chok. Kopwe chok ekis taiso unumi minik, o ina kopwe muttir chikar sefan." Nge ekiseno chok, ewe mwan a mano pun ren an a uri ewe semwen TB. Iwe met sipwe fen ura ren ena tokter? I emon tokter mi angoch o forochu an angang? Apw. Saw the people who belong in the congregation of and in the city of a true minister of Christ. Shall he speak of sin lightly? And shall he treat it lightly? Iwe, ifa usun ren ekkewe aramas non ewe mwichefen pwan non ewe tenenim, ia we emon wesewesen noun Kot chon afanafan mi ennet a nonnom ia? Ena mwan, non an afanafan ngeni ewe mwichefen pwan ngeni chon ewe tenenim, epwe kapas usun tipis ren kapas pwetete, epwe fori ngeni usun pwe iei och mettoch ese kon auchea? Apw. God's word says there is one end of sin, and that is death and damnation, called the second death. An Kot kapas a apasa pwe mi wor eu chok kosap ngeni ewe anen tipis. Ina a fis pwe mano, pwan feiengau esap much, lon ewe ekkei ese kun, iei mi kori ngeni ewe aruan mano. The wages of sin is death, and the soul that sins shall die. Niwinin tipis mano, o ewe aramas mi tipis epwe fokkun mano. And there are two things, according to God's word, that happen to our sins. One, they are borne by Christ and pardoned us. Or second, we bear their penalty forever in damnation and in hell. Seni an Kot kapas, sia kuna pwe mi wor ru chok mettoch ra tongeni fis ngeni ach kewe tipis. Akkomwan, ach kewe tipis epwe tongeni mo ren chan Jises. Jises epwe pwisin mwarei, monatiw o omusano ach tipis. Are aruan, kich pwisin sipwe nonnom fan niwinin ach tipis tori feinfeino chok, non riaffou me ma feiengau fochofoch lon ewe hell, ewe ekkei ese kun. It is no light thing when the minister faces sin. Nupwen emon chon afanafan epwe afanafan usun tipis, esap iei och mettoch i epwe kapas pwetete usun, ika fori ngeni usun pwe ese kon auchea. Another reason why the true minister of Christ ought to speak of this thing of being lost. It lies not only in the nature of sin, but it lies in the nature of the soul. Mi wor pwan eu popun pwata emon wesewesen ennetin chon afanafana an Jises kapas epwe chok afanafan usun ei mettoch mwanecheno ika pout mwanino. Aewin, pokiten ingauen tipis. Aruan, pokiten auchean ngunun aramas. You see, a man can lose his money and live in poverty all his life. But when he dies, if he's a Christian, all of the riches and all of the treasures of our Heavenly Father are his forever and forever. Nengeni, emon mwan a tongeni poutuno seni i noun moni meinisin, o nonnom lon woungau me osupwang lon unusen nangatamen manauan. Nge lupwen i a mano ika pwe i emon chon nuku Kraist, nge meinisin an Kot kewe wou me an Kot kewe pisek auchea mi fis pwe an tori feinfeino chok. The fact that he's lost his wealth and lost his money and lost every possession that he had is nothing at all. In heaven, the inheritance of all glory is his. Ese wor namotan ika auchean an a poutu seni i noun moni me pisekin me woun ikei won fonufan. Pun non nang, i a alemwirini lingan Kot meinisin. But if a man accumulates money until finally, in prospect, he owned everything in the world, and he dies losing his soul, then forever and forever and the eternities to come, that man is in misery and in anguish and in torment. And the fact he possessed all of the accumulated wealth of the earth is nothing at all. Nothing. Nge ika emon mwan a tongeni ioni watten moni tori fansoun i a fonueni me pisekini unusan fonufan, nge lupwen a mano a poutu seni i manauen ngunun, iwe, feinfeino chok, feinfeino chok tori fansoun esap tongeni muchulo, ena mwan a nonnom non riaffou fochofoch, lon metek chapur pwan non cheuch. O ese wor namotan an a tongeni fonueni me pisekini mettoch meinisin won ei fonufan. If a man loses his health and he's broken on the iron wheel of illness and sickness, and he lives in suffering and pain in this life, and he dies, and he's a Christian, there's not any cancer in the grave. There's not any tuberculosis in the grave. There's not any arthritis in the grave. There are no blind eyes and no crippled limbs. There's no sickness in the grave. For in heaven, that Christian believing man has a new body, resurrected, glorified, immortalized. Ika emon mwan a poutu seni i pochokunen inisin, o inisin a talo won kiekien apwangapwang me samau me ikiwen, o i a manau lon riaffou me metekitek lon ei manau won fonufan, o mwirin a mano, nge fen i emon chon luku Kraist, iwe nge non peias ese wor cancer, ese wor TB, ese wor metek chu lon ewe peias, ese wor mesechun ika pechemwek, ese wor samau non peias. Pun non nang, ena mwan mi mano lon an luku Kraist, a inisini eu inis mi unusan sefo o manausefan non ning pwe esap mo mano tori feinfeino chok. But if a man has health and strength all of his life, but he dies unsaved, that's just the beginning, not the end. Nge ika emon mwan a eani manau me pochokun lon unusen nangatamen manauan, nge a mano lon an ese eani manau esemuch, fokkun ina le poputen an kewe riaffou, esap nesoponon, pwe le poputen chok. Death and the grave is the end of all sickness. It's the finish of all poverty. It's the concluding finality of all of the troubles and trials and tribulations in this life, all except sin. And when the man dies in unforgiven sin, the grave is just the beginning of the eternity of the awful, unspeakable anguish of what it is to be shut out from the presence of God. Mano me peias ina kosopolon samau meinisin me woungau meinisin. A fis pwe kosopolon me omuchulon meinisin ekkewe sossot me riaffou ikei lon ei manau won fonufan. Meinisin chinon chok tipis. O lupwen emon aramas a mano lon an tipis ese mo musuno, fokkun ina le poputen chok. Ena fansoun esap mumuch tori feinfeino chok. Ena riaffou me weires me metekitek epwe soposopolo chok tori feinfeino chok. Pun nang a kesip ngeni atena, o i a nonnom lukun nenian Kot. And should not a minister carefully, earnestly, prayerfully speak to his people of these things to them that are lost? Ina minne ese fen pung pwe emon chon afalafala an Jises kapas epwe afanafan fiti mokutukut netipan me an achocho iotek ngeni Kot usun ekkei mettoch ngeni chokkana mi pout mwanino. A sinner is lost in this life. He's lost here. He's lost now. He's lost in this world. Emon chon tipis i emon mi poutuno ikei lon ei manau won fonufan, iei chok otun. There's nothing of prayer open to him. He's shut out from God. No man cometh unto the Father but by me. And in the name of Jesus we approach the throne of grace. And a lost sinner is shut out from asking God anything. I ese tongeni churi Kot non iotek le tingor an aninis. Asamwachon nang mi kesip ngeni i. Jises a apasa ese wor emon epwe feito ren ewe Sam, are esap aleniei. O lon iten Jises, sia amweto ren an Kot ewe nenien motun umoumoch. O emon chon tipis mi mwanecheno, mi kesip o nonnom lukun, i ese tongeni tungor seni Kot mo och mettoch. He's not given his heart to God. He's not a professed believer in God. He believes in the world. And all of the resources of heaven are shut out to him. He's lost in this world. I ese mo fang ngeni Kot netipan. I ese mo pwarata an nuku Kot. I a nukunuk lon ei fonufan. O pisekisekin me feiochun nang meinisin ra kesip ngeni i, i ese tongeni ani lon manauan. I a mwanecheno o pout mwanino ikkei won ei fonufan nupwen an chuen manau. Prayer is shut out to him. All comfort is taken away from him. Iotek a kesip ngeni. Ese wor och an kapasen aururu ika chip non netipan. Just exactly how would you comfort a lost unbeliever? How would you do it? Epwe ifa sokkun ach sipwe tongeni echipa me aururu netipan emon aramas mi mwanecheno, ese luku Kot? Let me tell you, I live in this kind of a world. I don't know anything as difficult or an assignment as hard as to go to a home where there is somebody who is dead and they're not Christians, and then have a funeral service, as I frequently do, and try to say words over the fallen, still, silent form of a man who's not saved. Upwe urenikemi, fokkun ina na sokkun fansoun a toriei fan chommong lon manauei. Pwe pokiten ngang emon chon afanafan, fan chommong aramas ra koriei pwe upwe feino churi eu famini, ai upwe ani ngeniir och kapasen aururu me chip non fansoun chupung me netipeta, nge ena famini esap ir chon luku Kraist, nge a tongeir a mano senir. Pwan mwirin usun met a fis fan chommong, ngang ewe ua pwan wisen emweni ewe mwichen fan won peiasen ena aramas mi mano. Ua achocho ngeni le kutta met sokkun kapas upwe tongeni apasa non ai uta ren ena por, nge mi kon non ewe por ena mwan ese mokutukut, ese manau, mi mano lon an ese luku Jises, ese ani manau ese much. Oh, there's a lot of things you can do. You can go to the home and say, "Well, he was a good whistler. He was sure a good whistler." You could say that. A chommong sokkun mettoch sipwe tongeni fori non fansoun ina usun. Sipwe tongeni feino ren imwen ena famini o apasa ren fan itan ewe mi mano, "Atei, i emon mi fokkun angoch ne o ani kon." Ina och mettoch sipwe tongeni apasa usun atei. Or you could go to the home and say, "Well, he wasn't as bad all the time as he was most of the time." Are sipwe tongeni feino ren imwen ena famini o pwarata usun atewe mi mano, "Atei, i emon mi pwan manau murinno fan chommong. Ekkewe ran nupwen i a manau murinno ra chommong seni ekkewe ran nupwen i a manauengaw." Or you could go to the home and you could say, "Well, of course he wasn't a Christian, and of course he wasn't saved, and of course he's not in heaven, and of course he's not with God, but he sure was a," and then you could just say, "Well, he paid his debts, didn't he?" Or you could say, "Well, he was a good provider, wasn't he?" Or, "Well, he stayed on the job a long time, didn't he?" Or, "He paid his poll tax, that's it. He paid his poll tax every year, and he voted as a good citizen." Or you can just sit down and think of all kinds of things. Sipwe tongeni feino ren ewe imw o apasa, "Ewer, atei esap i emon souleng. Esap i emon mi eani manau esemuch, o i ese nonnom lon lang ikenai. Ese nonnom ren Kot, nge sipwe tongeni apasa. Iwe sipwe tongeni kutta met sipwe pwarata usun manauen atei lupwen an nonnom won fonufan. Sipwe tongeni apasa, i emon mi monatiw an kewe niwinimang ika met. Are sipwe tongeni apasa, i emon mi awora anen moni tolong fan iten an famini ika met. Are i emon mi fokkun nonnomotam lon an ewe lenien angang ika met, esap wor an epwe fire seni an nenien angang. Are ua sinei, sipwe tongeni apasa pwe i emon mi monatiw an takises pwe epwe tongeni utut iteiten fansoun. I emon mi fokkun tupwen ngeni le utut non fansoun election. Sipwe fen chok tongeni mommot ekiekita chommong sokkopaten mettoch met sipwe apasa ren atena. But there is no comfort, not unless the man is lying. There is no comfort to the lost. None at all. None at all. All you can say, if you were honest, is, "This man is in torment, and in hell he lift up his eyes, being in a flame of fire." You don't say that because of the bereavement of the family left behind. Nge ese wor och kapasen aururu sipwe tongeni ngeni ena famini mi mwanecheno me pout mwanino. Sisap fokkun tongeni urenir och kapasen aururu fan iten atena. Chinon chok are sipwe fen kapas chofona ngenir. Pun ena mwan mi mano lon an pout mwanino. O ese wor och kapasen chip ika aurur lon ena sokkun mano. Ese fokkun wor och sokkun kapasen aururu sipwe tongeni apasa. Ika pwe sipwe fen kapas ennet, sipwe chok tongeni apasa pwe ei mwan mi nonnom lon riaffou ikenai. O lon ewe hell, i a sacheta mesan kana, a nonnom non punapunen ekkei ese kun. Nge sise fen tongeni kapas ina usun, pokiten sia tongei ewe famini ra nom lon chupung me netipeta pokiten mano. I'm just pointing out to you that the man that is lost is lost in this life, in this world. All comfort is shut out to him. Ngang ua apasa ekkei mettoch pun ua mochen aiti ngenikemi pwe ewe mwan mi mwanecheno o pout mwanino, i a pout mwanino ikkei non ei manau won fonufan. Meinisin sokkun kapasen aururu me echipanon netipan a kesip seni atei. Ese wor och kapasen aururu ika chip fan itan. And the fellowship of God, and the fellowship of His kingdom, and the fellowship of the church is taken away from him. Why, he's not in it. Pwan chiechien me kirikirochun Kot, chiechien me kirikirochun mwichefen, kirikirochun me chiechien muun Kot, mi kesip ngeni atei. I ese nonnom non faminien Kot, ese nonnom non mwichefen, non muun Kot. He may be a magnificent philanthropist, and he may be a magnificent civic leader, and he may be a magnificent contributor to many of the things in this lot and life, but he doesn't belong to the fellowship of God, and he doesn't belong to the fellowship of God's people, and he doesn't belong to the fellowship of God's church. As far as he's concerned, these things don't exist. And if all followed him, they'd die in the earth. Eni i emon mi fokkun fangafangoch o kisaseu. Eni i emon nouwis ika sou emweni sopun me an famini mi fokkun angoch. Eni i emon mi fokkun aworato chommong pekin aninis ngeni chommong sokkopaten program ikei won ei fonufan. Nge i ese chochoni faminien Kot. Ese wor nenian ne chiechi fengen nefinan noun Kot kewe aramas. Esap i emon kifetin non an Kot ewe mwichefen. Ngeni manauen atei a chok usun pwe ekkana mettoch ese wor lamoter. Pun esap i emon chon chochoni ika kifetini. Ika aramas meinisin repwe tapweno mwirin atei lon imwan, repwe pwan sopwongau won ei fonufan. A lost sinner is not only lost yonder, but he's lost now. He's lost in this life. Emon chon tipis mi mwanecheno ese chok pout mwanino me mwanecheno lon ekkan fansoun mwach, pwe a pout mwanino ikei lon ei manau won fonufan. To them that are lost. Ngeni chokkana ir mi mwanecheno, mi pout mwanino. Second thing about a lost sinner, he's lost in death. He's lost in the day and the hour of that awful visitor. Ewe aruan mettoch sipwe kaeo usun emon chon tipis mi mwanecheno. Atena mi mwanecheno o pout mwanino lon mano. I mi pout mwanino lon ranin me kunokun ena wasona mi amasok a feito ren pwe epwe kori itan. And I've never looked into the face of a congregation yet that wasn't dying, nor have I ever stood in the presence of a man that somewhere, someday, God didn't meet face to face in the death and darkness of a life beyond the grave. And you're no exception. You're no exception. Esap mo fan eu lon unusen manauei upwe uta le afanafan ngeni eu mwichen aramas, nge ekkana aramas rese fetan ngeni ar repwe mano. Use mo kapong ngeni emon mwan, atena ese fetan ngeni an epwe churi Kot non eu ran mwan. Sapefengen me ena ranin mano, mano lon rochopwak, lon ena manau esap mumuch tori feinfeino chok. En emon, ka fetan ngeni om kopwe mano. En emon, epwe wor porausom met epwe fis ngonuk mwirin om mano. You may be smart, you may be cute, you may be a whole lot of things, dainty and nice. But some of these days you will face that dark and inevitable hour, and then what? And then what? Eni en emon ka tipachem. Eni en emon ka atoch ika nioch. Eni en emon mi tumunu ufom o style. Nge lon eu ran mwach, en kopwe tolong lon ena kunok mi rochopwak. Iwe met porausom lon ena fansoun? Iwe epwe met porausom? All those cute things that you can think of to say, they don't matter much in that time. And all of those happy, lightsome, tripping things by which you forget and drown this awful, inevitable hour, they certainly are cheap and empty in that inevitable day. Ekkana mettoch meinisin mi atakirikir o apwapwa minne ka tipachem ne apasa lon ekkewe fansoun mwan, ese wor aucheer lon ena fansoun. Meinisin ekkana mettoch usum mi apwapwa o atakirikir, minne en ka fen fofori lon manauom pwe epwe tanu senuk om kopwe ekieki usun ena ran epwele feito lupwen en kopwe mano. Meinisin ekkana mettoch ra morono. Ei fansoun mano iei a toruk. Nge ekkana mettoch meinisin usum mi atakirikir me apwapwa, atekape me niakape, iei ese fokkun chiwen wor aucheer, pwe pon chok meinisin non ena ran kese tongeni su seni. A lost sinner is lost in the hour of death. He's lost then. Emon chon tipis mi poutuno, a poutuno lon ena kunokun me fansoun mano. Now that is the exegesis of this passage that I haven't time to go into. Paul is talking about the trial and the trouble and the age and finally the death that comes to a Christian, a child of God. He speaks of that, and he speaks of it as being triumphant for the Christian. It's a glorious hour. It's a precious hope to the child of God. But to them that are lost, it's an agony. It's a judgment. It's a darkness. It's a death. Ina usun pwan met mi makketiw lon ekkei wokisin, ese naf fansoun ai upwe awewe meinisin. Nge Paul a kapas usun ewe ninni me riaffou, ewe apwangapwang, ewe chinnapelo, pwan nesoponon ewe ranin mano epwe tori emon chon nuku Kraist, emon noun Kot kewe aramas. A kapas usun ei fansoun ngeni manauan emon chon nuku Kraist, pwe iei ei fansoun pworacho mi emeseik ngeni emon chon nuku Kraist. Ei kunok mei ur ren ling, ei epinukunuk allim mi auchea fan itan emon noun Kot. Nge ngeni chokkana mi pout mwanino, ena fansoun a fis pwe fansoun riaffou lapalap, fansoun kapung me rochopwak, mano. Well, how could a man in his right mind, how could even a child who is balanced, how could they choose the rejection and the life of unbelief rather than to look to God in appeal, in forgiveness, in faith? Paul says it's because the God of this world hath blinded their minds, and they don't see, they don't realize, and they believe a lie. They are deluded and deceived by that satanic arch enemy of our souls. That's why they're lost. Ifa usun a tongeni fis pwe emon mwan mi mirit, emon pwan mongo semirit mi wewe, epwe tongeni finata an epwe poponi Jises, epwe manaueni eu manau non an esap i emon chon nuku, o esap fen nenneno ren Kot lon an tingor omusomus me pwarata an nukunuk? Paul a apasa pwe popun an a tongeni iei usun pwe koten ei fonufan a ochunna ar ekiek, o ir rese kuna, rese tepereni. Ra luku eoch kapas chofona, ra tiperukoruk o tupulo ren ena chon oput ngunuch mi lapalap. Ina pwata ra nonnom lon ar pout mwanino. That's why in facing an inevitable judgment, they don't turn and ask God for help, for forgiveness in repentance and faith. Ina pwata ra tongeni manau o nonnom lon ar fetan ngeni ena ranin kapung mi lapalap, nge esap wor ar repwe kun sefan o kun ngeni Kot non ar nuku me pwarata ar tipis, pwarata ar nuku Jises o tingor an epwe amanaua ir. Satan changes the signposts that point to the city of refuge, and they miss the way. Setan a siwini ekkewe itelap mi makketa won ekkewe esisin, ekkana esisin mi pwaralo ewe an ngeni ena tenenimwan op. O ekkei aramas ra rikino seni ena an mei pung, pun rese sineni pwe fen ina na an. Satan tampers with the compass. And out there on the broad expanse of an illimitable sea, with the blue sky above and the blue ocean beneath, they're lost. They have no direction. Setan a atai ewe kompas, o ekkewe aramas ra papasano won ena matau. Ese wor eoch fonu a pwa, pwe fokkun chok mataulap mi arauarau me fan nang mi arauarau. Setan a atai ena kompas, nge ekkewe aramas ra pout mwanino o pasano. And they live in darkness and fall into that inevitable darkness. For their minds are blinded and they're lost, and they're lost. Ra manau o nonnom non rochopwak tori fansoun repwe turungau lon ewe rochopwak esap tongeni muchuno. Ekiekir a chununo, ra pout mwanino, ra mwanecheno. Some of you here are from Kentucky. I went down there one time to go through Mammoth Cave. They had found the mummy of a girl in Mammoth Cave. The child in the days past, she looked to be about 13 or 14 years old. The child had been lost, somehow had been lost in that terrible, terrible cavern. And there she was. Ekkoch ami kei chon fan ikenai, ami chon Kentucky. Fan eu ngang ua feitiw Kentucky pwe upwe tolong lon ena foim mi watte ra kan kori ngeni Mammoth Cave. Ikenan non ena foim mi wesewesen wakkate a nonnom nukanapan ekkewe chuk, nge ekkewe aramas ra kunokun inisin emon kukkun nengin. Ewe chok souma ina mi nonnom anonnonong non ewe foim. Non ekkewe chommong chommong ier me mwan, a fis pwe ena nengin, usun ina epwe iereni 13 ika 14, a poutuno seni ewe an o mwanecheno non ena foim mi wakkate ese chuen kuna anen an epwe tou sefan. Finally, and this is the way they found her, finally she had kind of curled up and buried her face in her hands and had died in tears. and in agony and in darkness and in terror. Oh! Fite puku ier me mwirin nupwen ekkewe aramas ra pwaitolong lon ena foimw pwe repwe nennefetan, nge ra kuna souman ena nengin. O iei usun napanapan nupwen ra kuna i. I a mommot won pun, a mineta pwosukun kewe fan ngachin, a pworutiw, o oupolo won mesan non poun. A malo lon kechiw me chonun mas, me niwokus, me riaffou. A tongan. That's just a beginning of a slide picture of what God means by that word lost. O fokkun ina ekis chok kinikinin non ei sasing epwe tongeni aliosuneta ngenikich met Kot a kapas usun ren an nounou ena fos, poutuno. Lost. We're lost in death. Mwanecheno. Sia poutuno non ach mano. The sinner is lost. The unrepentant sinner is lost at the judgment bar of God. Ewe chon tipis mi pout mwanino. Ewe chon tipis ese aier o kun ngeni Kot mi pout mwanino nupwen fansoun i a uta mwen mesen an Kot ewe lenien motun kapung. He's lost in this life. He's lost in death. He's lost at the judgment bar of God. A pout mwanino ikei non ei manau won fonufan, a pout mwanino non ranin an mano, a pout mwanino lon ewe fansoun nupwen i a uta mwen mesen Kot pwe epwe angei an kapung. I have a time in this brief moment to speak of that great and final judgment when the lost shall stand before God, and the great white throne is erected, and the judge of all the earth shall sit there and shall judge these who've said no to Christ. Ese naf ai fansoun ikenai lon ai ei fansoun afanafan pwe upwe kapas usun ena saingonon ran mi lapalap, nupwen ekkewe aramas mi pout mwanino repwe uta mwen mesen Kot pwe repwe angei ar kapung. Ina atun epwe wor ewe lenien motun emon mi lap o pwechepwech, o soukapungun ei fonufan meinisin epwe mommot ikenan, pwe epwe apungu ekkei aramas mi apasa apw, resap mochen etiwa Kraist. And I can see one of those men as he stands at the judgment bar of God. And the Lord says, "Search through the books of life and see if you can find his name." And the angel searches through the books of life, and his name's not there. It's not there. It's not there. Ngang, non ai ekieki usun ena ran, ua tongeni kuna emon kinamwan epwe nonnom ikenan non ena fansoun. Nupwen ewe Samol epwe apasa, "Mwan, suki ekkana puken manau, o kutta are mi makketiw iten atei." O ewe chon nang epwe suki ekkewe puk, o epwe kutta iten ena mwan non ewe puken manau. Ese mak ikei, ese mak ikei, ese mak. He never turned. He never repented. He never accepted Jesus as his Savior. He never asked God to forgive his sins. And his name's not there. Esap fokkun wor fansoun an ena mwan epwe kun ngeni Kot. Esap fokkun wor fansoun non manauan ena mwan nupwen i a kun sefan. Ese wor fansoun nupwen i a etiwa Jises pwe epwe an Chon Amanau. Ese wor fansoun nupwen i a tingor ngeni Kot epwe amusalo an tipis meinisin. O itan ese mak lon ewe puken manau. And when he's assigned with his sins into outer darkness, I can see that man as he cries to God, "Oh God, oh God, not that place, not that place, oh God, let me plead my cause, let me speak to thee." O lupwen ei mwan a angei ewe osoman alluk pwe epwe uweiano an kewe tipis o tou lukun non ewe neni mi rochopwak, ua tongeni kuna ena mwan lon an uta ikenan ne siengau ngeni Kot, "O Kot, O Kot, kese mochen kesap tinieino ikenan non ena neni. O Kot, kesap tinieino lon ena neni. Kot, kese mochen mut ngeniei upwe pwarata pwisin fan itei. Kese mochen mut ngeniei upwe kapas ngonuk." I can hear the Lord as he says, "Why, speak. You have all eternity to make out your case. Speak." And the man says, "Lord, you don't understand. It was like this. It was like this. There were too many hypocrites in the church. There were too many hypocrites." And the Lord replies, "Did I say anything about hypocrites in the church? What I said was to turn and to look in faith to my Son." Ua tongeni rongorong an ewe Samol a ureni ei mwan, ina kole kapas. Mi wor ei fansoun epwe chok soposopono tori feinfeino chok om kopwe kapas ne pwisin pwarata fan itom, kole fos. Iwe ewe mwan epwe apasa, Samol, a kan iei usun porausen non manauei. A kan iei usun pwe a kon tepetep ekkewe chon nikotupotup non ena mwichefen. Kot epwe apasa, ifa usun? Ngang ua apasa och ngonuk usun chon nikotupotup non mwichefen? Apw, ua urenuk pwe kopwe kun o nenneno ren nukunuk ngeni nei we at. And the man replies, "Oh, but Lord, you don't understand. You don't understand. There were so many churches, and I was confused." And the Lord God says, "Did I say anything about churches? Did I mention them? I thought I said to turn and to look in repentance and faith to the gift of my Son, Christ Jesus." Ewe mwan epwe apasa, nge Samol, kose weweiti. A fokkun chommong ekkewe mwichefen. A men sokkopat sokkun kewe lamalam. O use sinei ika menni ewe upwe fiti. Ewe Samol epwe apasa, ngang ua apasa och mettoch usun lamalam me mwichefen? Apw. Pwe ngang ua apasa pwe ewe anen kuna manau a nonnom lon nei we. Kopwe kun seni om tipis o pwarata om lukuluk ngeni nei we Kraist Jises. And the man says, "Oh, but Lord, you don't understand. I didn't have the feeling. I didn't have the right feelings, and I was waiting for the feeling." And the Lord God says, "Did I say anything about feelings? Did I mention feelings? I thought I said turn and look in faith to my Son who died for the sins of the world." Ewe mwan epwe apasa, nge Samol, kose weweiti, ngang ua witiwit an epwe mokutukut netipei. Use mefi och mokutukut non netipei. O ua chok witiwiti otun ai upwe mokutukut non netipei. Ewe Samol epwe apasa, ngang ua apasa och mettoch usun mokutukut netipom? Ua kapas pwe epwe kon nom mokutukut netipom? Apw, pwe ngang ua apasa, kun sefan, nengeni nei we, i ewe a mano won irapenges fan iten tipisin fonufan meinisin. And the man says, "Oh, but Lord, you don't understand. You don't understand. I was looking for a great experience. I wanted something to come down and pick me up by the hair of the head and to set me in the kingdom of God. Or I was looking for a light or an angel. I was looking for a great experience, Lord. You don't understand." And the Lord God says, "Did I say anything to you about a great, monstrous experience, alien to the mind of heaven? I thought I said turn and look in faith to Jesus." Ewe mwan epwe apasa, nge ai Samol, kose weweiti. Ua witiwit an epwe fis och mettoch mi wesewesen amwarar. Ua witiwiti an epwe wor och sokkun ngun ika chon nang epwe feito o atapaei, epwe pwari ngeniei pwe iei ei an upwe le fiti. Nge ewe Samol a apasa, ngang ua urenuk pwe upwe tinano rem och ngun ika chon nang epwe asarama ewe an? Apw, pwe ngang ua urenuk kopwe kun seni om tipis o kun ngeni Jises non om luku i. And the angel writes, "Lost, lost, lost." Iwe ewe chon nang a maketiw, pout mwanino, pout mwanino, pout mwanino. Lost at the judgment bar of God, beyond hope, beyond repentance, beyond the blood of Christ, beyond the grace of the Holy Spirit, beyond prayers, beyond tears, lost in time, lost in eternity, forever and forever lost. A pout mwanino seni an Kot we lenien motun kapung. Ese wor an epinukunuk allim. A fen mang an epwe aier o kun sefan. A fen mang an epwe kuna omusomus ren chan Jises. A fen mang an epwe kuna umoumochun Ngun mi Fel. A fen mang an epwe iotek. A fen mang an epwe kechiw me siangau. A pout mwanino lon ena fansoun. Epwe pout mwanino tori feinfeino chok. To them, Paul says, to them that are lost, hath the God of this world blinded their minds that they should not believe. Paul a apasa, ngeni chok kana mi pout mwanino, ir ekkewe koten ei fonufan a ochunano ekiekir pwe resap luku. It's a thing Satan has deluded us with. No man in his right mind would say no to God and no to Christ and face an eternity without God. And that leads me to this last thing. Fen ina usun an Setan otupu ekiekich o kich aramas. Esap fokkun wor emon mwan mi mirit non ekiekin epwe apasa ap ngeni Kot, epwe apasa ap ngeni Kraist, o epwe mano non feiengau fochofoch, touau seni Kot. Iwe ena a emweniei tori ren ei saingonon kinikin. A sinner is lost in this world, lost now. A sinner is lost in death. A sinner is lost at the judgment bar of God. And a sinner is lost in torment forever and ever. Emon chon tipis a pout mwanino ikei won ei fonufan, a pout mwanino iei lon ei manau. Emon chon tipis a pout mwanino lon ranin an mano. Emon chon tipis a pout mwanino lon fansoun an uta mwen mesen Kot pwe epwe kuna kapung. O emon chon tipis a pout mwanino lon riaffou lapalap tori feinfeino chok. Did you know it is Jesus? It is Jesus who spoke most and most earnestly. Practically all we know of that world of condemnation and perdition beyond the grave, all we know comes from his blessed lips. Oua sinei pwe ewe Samon Jises, i ewe a kapas usun hell fan chommong, nge a kapas fiti ekitekit me pochokunen mefian. Arapakan meinisin minne sia sinei usun ena lenien kapung me riaffou me feiengau fochofoch a fis mwirin mano. Arapakan meinisin sia sinei usun hell a feito seni tinauen Jises mi feioch. I ewe a kapas usun. And he said, one, that it is a torment, and in torment he lifted up his eyes and cried, "Oh, I am tormented in this flame." O Jises a apasa, aewin, ena leni eu lenien riaffou napanap. A apasa lon riaffou napanap, ewe mwan a sacheta. O, a sia, ngang ua riaffou lon ei ekkei. It's a torment. It is, second, a memory and a remorse. And Abraham said, "Son, remember, remember." Eu lenien riaffou lapalap. Aruan, eu lenien chechemeni me nemenemeno. O Abraham a apasa, nei, chechemeni, chechemeni. Think of the times you had opportunity to give your heart to Jesus. Think of the opportunities you had publicly to confess your life in the saving trust and power of the Lord Jesus. Remember. Ekieki usun ekkana chommong fansoun nupwen a suk ngonuk ewe fansoun fich om kopwe fang ngeni Jises nenukom. Ekieki usun ekkana tepetepin fansoun nupwen ka fiti fan. O, a wor ena fansoun kokko nupwen en kopwe fen tongeni uta o iotek o pwarata ngeni Jises om nuku me om etiwa i. Pwarata om etiwa Kraist mwen mesen ekkana aramas chon mommot. Nge kose chok fori. Chechemeni ekkana fansoun. And third, it is an everlasting fixedness. And beside all this, between you and heaven, there is a great gulf fixed. Fixed. So that they that would pass to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence, from where you are. That great gulf fixed forever and ever and ever. Iwe, aunungatin, Neniom na esap fokkun ekkesiwin tori feinfeino chok. A mak pwe mei wor ewe pwangemong mi nonnom nefinan ekkewe ru leni tori feinfeino chok. Ei pwang a foruno pwe esap wor epwe tongeni luchang won. Ina minne chokkana mi mochen repwe feiniu rem seni ikei, resap tongeni. Nge chokkana mi mochen feito rem seni ikena, resap pwan tongeni. Ena pwangemong a foruno, o esap tongeni mokut tori feinfeino chok. Any time a man wants to step over the line to Jesus now, all he's got to do is step over the line. Any time a man wants to confess his sins to Jesus now, all he's got to do is confess his sins. Iei, lon ei manau, ika emon aramas a mochen ngafelo won ewe lain o feito ren Jises, epwe chok ngafelo o feito, ese wor met epwe epeti. Inet chok emon mwan a mochen pwarata an tipis ngeni Jises iei, mi chok tongeni, epwe chok pwarata ngeni Jises an kewe tipis, o Jises epwe ausening. Anytime a man wants to kneel by the side of his bed, wants to bow his head over his desk in prayer, wants to kneel on his office floor, anytime, anywhere now, that a man wants to name the name of God or call on the name of the Lord, all he's got to do is ask him. Just cross over. Iei lon ei manau, inet chok emon mwan a mochen fotupasukutiw arun an ewe pet pwe epwe iotek. Inet chok emon mwan a mochen chapetiw ren an ewe desk ne iotek. Inet chok emon aramas e mochen fotupasukutiw lon an ewe office. Inet chok pwan ian chok i a mochen iotek o churi Kot ia, iei lon ei manau i mi tongeni. Epwe chok tingor ngeni Jises non iotek, o Jises epwe rongorong o polueni. Ena mwan epwe chok feito ren Jises. Anytime a man wants to be saved, he can be saved now. But there is coming a day, there is coming an hour, there is coming a time when there is a fixedness from the hands and disposition and word and mandate of Almighty God. And beyond that time, our states are never changed forever and forever and forever. And oh Lord, that forever and forever. Iei, lon ei manau, ese nifinifin inet chok emon mwan a mochen kuna manau, i mi chok tongeni feito ren Jises o kuna manau. Nge epwe feito ena ran, epwe feito ena kunok, epwe feito ena fansoun, lupwen epwe wor ena pwangemong epwe foruno nefinan ewe aramas me Kot. Epwe wor ena epet mi lapalap a aimueno ewe aramas seni poun Kot, seni kirikirochun Kot, seni seningan Kot. O mwirin ena fansoun, nonnomuch esap fokkun tongeni siwin tori feinfeino chok. O Samol, a fen ifa me choun ei poraus, pwe nonnomun ewe aramas mi mano lon riaffou esap fokkun tongeni siwin tori feinfeino chok. Ever since I've been a little boy, once in a while I'd hear somebody say an illustration like this. You know how long forever is? How long eternity is? You know how long it is? If there were a little bird, a little bird, and he came to this earth, and this earth were a solid rock of granite, and once in 1,000 years that little bird flew from another planet, and he sharpened his little beak on this earth made out of solid granite. By the time that little bird had worn away this gray earth made out of solid granite, by that time, wearing it away, sharpening his beak one time in 1,000 years, by the time he'd worn it away, 1 second of eternity would have passed. Seni chok leati, mei wor ewe mwitun fos aramas ra kan aporausa le awewei usun ifa me langatattaman ewe fansoun feinfeino chok. Ika pwe mi wor emon appanen machang, emon chok kukkun nichok, a esito ren ei fonufan. Nge unusan ei fonufan e chok fis pwe eu chok achau. Iwe ika pwe fan eu iteiten 1,000 ier, ena kukkun nichok epwe esito ren ei fonufan mi fis pwe och chok achau unus. O fan eu iteitan 1,000 ier ena kukkun machang epwe seimi awan won ei achau, pun machang ra kan ina usun seimi awer won fau. Iwe, Lupwen fansoun unusan fonufan a morono ren ena kukkunen machang a feito fan eu iteitan 1000 ier ne seimi awan. Nge epwe usun pwe a nuno eu chok second won kunokun feinfeino chok. Oh Lord, oh Lord, if I'm going to be saved, if I'm ever going to be saved, I must be saved now. If I'm ever going to call on God's name, I must call on His name now. O Samol, Samol, ika pwe ngang emon upwe kuna manau esemuch ren ai etiwa Jises, upwe chok etiwa Jises me iei chok usap tongeni witiwit. Ika upwe kori iten Kot, upwe kori itan iei chok. Last Sunday, there was a young woman. I baptized her last Sunday night. She came forward at the Sunday morning service. Last Sunday morning, there came a fine young woman. She works down here in one of these big office buildings. There came a blessed young woman, and she cried so when she came. And we knelt and prayed to God. You know what she's crying about? Lon ewe ranin fen a no, emon fopun a feito fiti ach fen. Nesosor, i a feito lon ewe fansoun kokko, o a etiwa Kraist non manauan. Iwe nekunionun ewe ranin fen a no ngang ua tongeni papataisi neminewe. Lon nesosorun ewe ranin fen a no, emon fopun mi fokkun murinno, mi tipachem a wor an nenien angang ikei lon ei teninimw lon eu keilenien ofes. Nge ena fopun a feito lon ewe fansoun kokko wesinon ewe afanafan. I a feito lon an a fokkun kechiw ingau. Iwe am me ruemon aua fotupasukutiw o iotek ngeni Kot. O sinei pwata neminewe a kechiw? She said, "This week, this week, I had a dream. It was so real. I dreamed that I was at the judgment bar of Almighty God, and I was lost, and I was lost, and I was lost." And she said, "I can't get away from that dream." Neminewe a apasa, "Lon ei wik, lon ei wik ua eani och tan. Nge ai we tan a usun chok pwe wesewesan. Ngang ua tanna pwe ua uta mwen mesen an Kot ewe nenien motun kapung, nge ngang ua pout mwanino. Ua poutuno o mwanecheno. O ngang use tongeni menukono ai we tan. I can't forget it. I can't put it out of my mind. And I was lost. And I was lost. And I have come to ask God to save me. Use tongeni menukono, use tongeni wau seni ai ekiek, pwe ngang ua pout mwanino. Ina minne ngang ua feito pwe upwe tingor ngeni Kot epwe amanauaei, usap chuen pout mwanino. You know why that made such an impression upon me? Because I so well and distinctly and poignantly remember a day when I was not a Christian, before I gave my heart to Jesus. And one night, in the middle of the night, I awakened and I went to the bedroom of my mother and my father, and I was crying my soul out. Oua sinei ika pwata ewe a wesewesen mokutukut netipei ren porausen neminewe? Pokiten ngang ua tongeni chechemeni. A wesewesen fatafatoch non ekieki ai ua chechemeni ewe ran non pwisin manauei, lupwen fansoun ngang use mo etiwa Kraist non manauei. Use mo fang ngeni Jises netipei. Nge lon eu pwinin, atun nukenepwin, ngang ua nenneno. Ngang ua pwata o feino ren rumwan inei me semei. O ngang ua kechiw ingau seni lon nguni. And mother, listening to me sob, said, "Well, son, what's the matter? What's the matter?" And I said, "Oh, mother, I can remember that dream now as distinctly as the day that I lived through it. Oh, mother," I said, "I dreamed that I stood at the judgment bar of God, and I was lost, and God shut me away from all of those who were entering heaven, and I was lost, and I was lost." Iwe mama a rongorong ai we ua kechiw ingau o mesuk, a apasa, Nei, met a fis? Met ewe osukosuk? Ngang ua apasa, O mama. Iwe, iei, ikenai ngang mi chok chuen tongeni chechemeni ena tan ua eani lon ena pwinin. A wesewesen fatafatoch non ai ekiek, usun chok non ena pwinin ai ua akkom tanna. Ngang ua apasa, O mama, ngang ua eani och tan, pwe ua uta mwen mesen an Kot ewe lenien kapung, o ngang ua pout mwanino. O Kot a esipwolo ewe asam, pwe ngang use tongeni fiti ekkewe ekkoch aramas ra tongeni tolong lon lang, pun ngang emon ua pout mwanino. Ngang pwisin ua poutuno. Well, you know how a mother would do. She put her arms around me, put me there close by her side, said those words of comfort and assurance to me, then asked God for my soul. And it wasn't long after that that one day at a service in the church, that dear blessed mother, behind whom I just happened to be seated at that morning revival hour, turned around and with many tears asked me, Son, today, today, will you give your heart to Jesus? Today. Ah, mother, yes, I said, today, today. Iwe, ina ami oua sinei usun ekkei mama. Mama a romiei o a ekieita upwe nom unukun. A eani ngeniei ekkewe kapasen aururu me echipaei upwe wes me kechiw. Iwe a iotekin tingor ngeni Kot pwe epwe amanaua nguni. Iwe ekiseno chok mwirin na, a tori ewe ran nupwen aua mommot fengen non fan, o inei we mi achengicheng, a sap sefan o nengeniei, pun ngang ua mommot won ewe sea mwirin i lon ena nesosorin raninfen fansoun a fis afanafan. Iwe fiti chommong chonun mesan, mama a kapas eis ngeniei, Nei at, nei ikenai, ikenai, kose mochen kopwe fang ngeni Jises netipom? Kopwe fori ikenai? O ngang ua apasa, Ewer mama, upwe fori ikenai. Fokkun ikenai. I lived through all of that. When that girl came last Sunday morning and said, Oh, and I was lost, and I was lost. Usun chok ita nge ua niwiniti o manaueni sefani ena fansoun lon manauei, lon ewe raninfen a no lupwen ena fopun a feito o a apasa, Ua tanna pwe ua pout mwanino. Ua pout mwanino. That is of the Lord. When God reveals to us that we need a Savior. Ena sokkun a feito seni ewe Samol. Lupwen Kot a aiti ngenikich pwe sia osupwangan emon Chon Amanau. Oh, my friend, turn. Look. Repent. Ask. Kneel. Humble yourself. And the Lord will answer. He will hear. He'll save you. He'll come into your heart. He'll write your name in the book of life. That's why the Savior came into the world, for us who were lost. O chienei, kopwe kun, kopwe nengeni, kopwe aier. Tingor, fotupwasuk, tipetekisonolo, o ewe Samol epwe poluenuk. I epwe rongorong, i epwe amanauok. I epwe tolong lon letipom, epwe makkei itom lon ewe puken manau. Fen ina pwata ewe Chon Amanau a feito ngeni ei fonufan, a feito fan itach, kich kewe sia pout mwanino. The Lord bless you who've listened to this message on the radio. If you've been in an automobile listening, if you're in your home listening, and you've never turned in repentance and faith to Jesus, oh, my friend, do it now. Ask God to come into your heart. Tell him you'll give him your life down forever. And at the first opportunity, make it known. Confess our Lord openly and publicly. Ewe Samol epwe afeiochukemi ami kewe oua ausening ei afanafan a tik won radio. Ika pwe en ka mommot won om taxi o ausening ei afanafan. Ika pwe en ka nonnom non imwom o ausening ei afanafan. O esap mo wor fansoun non manauom lupwen en ka kun seni om tipis o kun ngeni Jises non lukuluk pwe kopwe etiwa i. Iwe, iei kopwe tingor ngeni Kot epwe tolong lon letipom. Ureni pwe ka fang ngeni i manauom seni ikenai tori feinfeino chok. O mwirin, non ewe aewin fansoun om kopwe tufich ngeni, kopwe esinei ngenikich usun om na ka etiwa Kraist non manauom. Pwarata mwen mesen aramas pwe en emon ka etiwa Jises non manauom. Kinisou chapur ren ami fitikich ne ausening ei afanafan a keran wes seni Dr. Criswell. Amo Kot Ngun mi Fel a angang non netipom nupwen fansoun ka rongorong ei afanafan. Ika pwe en emon ka mochen etiwa ewe Samon Jises Kraist o eani ewe lifang ese kamo, manau ese much, ka tongeni pwarata ngeni Jises om luku o tingor ngeni i epwe tolong non netipom, iei chok otun ren om kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua sinei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka mano fan itei o manau sefan. Kose mochen kopwe tolong lon manauei. Omusalo ai tipis meinisin o lifang ngeniei ewe manau ese much. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon me ai Chon Amanau. Lon itom Jises ua iotek. Amen. Ika pwe en ka fitiei ne eani ei iotek ngeni Jises, kopwe pwapwa o chip non netipom o sinei pwe en ka etiwa Jises non manauom. Nge usun met Jises a apasa non Paipen, ion a etiwa ewe Nau a eani manau ese much. Kose mochen kopwe pwan fitikich non ach fan ikei lon Nantaku Bible Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 10, are pwan non ach fan non Wichap, Kinisou Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 11 nesosor. Nge kose mochen kopwe pwan sopweno chok ne suki om radio ngeni ewe Bible Baptist Radio Station, pwe kopwe tongeni sopweno ne rongorong kapasen Kot o mamarita non om luku me tapweno mwirin ewe Samon Jises. Ika pwe mi wor om kapas eis, ka tongeni kokkori kich won ach phone nampan 330-3453. O sipwe fokkun pwapwa ne anisuk me achocho ngeni ne ponueni om kapas eis. Kinisou chapur, Kot epwe afeiochukemi.